was 17. Got the bravery, such a valid feeling. Got the recipe, I'm cooking up, I'm swimming at me. I've been pushing pillow niggas, busy politicking. I've been pushing big on my leg. Okay, I go by the name Sipesi Kamalidi. Babies call me Terrence, all my regard body. So nguwatyala mshita then umshira watyela back But kuyafana amajita ayafana amankazana ayafana ndizixelela yona abandithini uba ulufebe namhlanje ofebe yabo andizuxoka bra mna andismasha maybe 3 amacheri ngemini I don't want life usenza clever but yintoni ayikwenza ufebe ikukhula and mind you lo mntana ushona nomjita wamakeke Crossberg useblonde. fuck Uyayala la feeling utyelwa yi-friend bra. I prefer uba iside mna bra kumnandi uba iside. She was 29 but ndawo yokoluka xa ngibuyayo utyiwe itshomi yam but it's fine. Monday bayabuya kuyabaliswa bahamba Terrence ulahliwe ngamntana ndimtyile mana mntana ntonisimo. Hey, what's going on YouTube? We are back again, but like not your fathers. I go by name J Papa. Ladies, call me the Daglin Master Chocolate here. I'm your host for the day, but I am not. I have a co-host, and you go by the name. Yeah, ngicela mos Reatilenete, but I go by the name Slim Ray. Boju. As you know, so long as in a guest, every day we have a new guest. So today we have a new guest. I'm sure no one in a mass, but yeah, some nigga platform bars as introduced. Okay, I go by the name Sipesi Kamalidi. Babies call me Terrence, all my regard body. Fuck. Again. Okay. Well, namhlanje siqala on a high note. Topic esonqoqwayo namhlanje. I'm sure wonke umuntu apho relate kule way. So but sobuza i-guest yethu qala yabo. Then izolandela izohamba so first question namhlanje it okay watyelwa. Yeah, dog. Wafumana njani ba watyelwa? Like sonke sinezitori esifana nothangazi ba sityelwe njani. Like what happened, it was I think besenza grade 12 yabo. Then class bena i-farewell mosthina. Yeah. So we decided ba njengama grade 12 class neclass cases wenza sona so you understand. Yeah. So this night kufike unye umntana ikasi. Yabo. Dinomntu okhoyo ikasi. Yabo. So like khona inyawuthi yam oyster. Yeah. Esenje sekuvalwe igroup yonke wesehle kulo mazwi. So mna ndithi oyster masiye kwabantwana umuntu wamuphathi athi umazwi kumnoyo jita. Umuntu wakho uhambe no Maxa. You understand? It's like silapha. Bangasebale like you can hear your voices bra. And I go on the street way and I not by get here to the I give lo semba. I give lo semba. You fuck. yeah, when we got there. It's like lo mnyango walapha kule ndawo ayoflat kupose. Yeah. Yabo lezi kuyibhetha bra. Lo wana nabasike ndafaka isandla. Ayavuleka ndakhaba nje xa ndiyithi du. Yeah. You. Yeah. But yeah, as gone as well as but yeah. Yeah, well, man. But Yeah. this is next level. Clutch. Ayo clutch yeah. Juna like ndajola nalamntana nalamjita. Then ndenzela nalamntana into eziphansi ethaveni so lo mntana wamova nalamjita. So nguwatyala mshita. Then umshira watyela back. But Waqala uyemosutyela mshita so it's a must na makaretire. Abuye. ndiyafika eColesburg so ndiyazi lo mntana bawutshola lo mjita so kuseke ndiyakubona esikolweni yayiloo nto sazi-friends before then after that sajola. I don't want to say sasmesha sajola. Okay, but we know what happened. But okay, smooth like go Slim Ray. And now go again. I want to go to Bra. Nzigano.
yarelevi yaposta lawo igqibo lahle. I think a week later ba kuse u-actor loyal kanti kuse uyazazi busy on the side. Yabo. Kanti nguye ofebayo. Zange ufebe wena. Na yo Zange ufebe na. hayi vele yo ndafeba brayo. Ya But xa yenziwa kuwe mnandanga. xa kaloku amamida wadalelwa ukuba makahambe evula imilenze. Kanti Yeah. ndivumela hayi njani xa uyebo le nto yenzayo. Xa yenziwa kuthi enziwa kabuhlungu kodwa uyayenza na. Bra yo Question ayibuza yini uyithule question. Theni xa wenza into but xa yenziwa kuwe ungafuni ingabi mnandi. But nawe uyayenza. anangxaki ungayenza ne enye into but eyoba yo Yabo, umfebele uqhuba kwakho. nangxaki yabo if like ungajola nomntu nini esikoneni, it's fine. Suthi uvula imilenze Suthi uvula bra. imilenze, bra. What if lo mntu Hayi, akayenzi bra. into enza ngalo pha? Nawe uvula amathanga mos. Uvula amathanga. So uvula amathanga ngedolo pha but yena xa ivula amathanga ufuni. Hayi man ayifani. Ifa njalo. Eyam ndiyayifaka eyakhe kufakwa kuyo. Sidonge eva kamnandi. Nawe uva kamnandi mos xa yenza. Yo ndoda Pablo unga-understanda wena ne. Na hayi bra. I don't think. Akhe watyela wa-understand uqhuba kwakho. Wa-understand uqhuba kwakho. Natyela. Nike reason why understand that. Bo ncala mna wayenibheja bra. I had to understand because andibhejwa. So anoyeka mna nabantu. Just mistake nje zange bambhebhe mos bebencamsana. Wazilaphi? Ndabona ngamehlo. Wabona nto? Ndabona. Babe-cultural. Andiyazi Inkosi. You never know until you know. Okay, let's move to the next topic namhlanje. Do you think like absence your time must it like ukhule ngaphandle ko time yabo? I think do you feel like affect indlela wena uphatha ngayo amachiri? Since wakhula utata wakhe ngekho. Hayi naku thina sikhule uthando bekhona but sinje. Kaloku like xa ukhuliswe ngumama yabo, time ibingekho akho nto eza kuafekta because yayazi uba okay umama ikwanguye utata at the end of the day, you see. So into yoba okay Uvisa amangalo. uvisa amantombazana kabuhlungu and stuff, I think mna yingqondo zamajita. Yeah, ayonto uba okay utata wam wayengekho so like ndifuna uvisa wona amantombi kabuhlungu, no. Like ufuna uvisa amantombi kabuhlungu. It's just that awukwazi like awuyazi uba umuntu Okay, like yeah, utata like bekumele ukuthi time athethe nawe and stuff, yeah. But some man iba kwangu oliyethi obonisayo uba okay umuntu ongumama uphathwa njani kwapha endlini yabo. Oliyethi yakuxelela uba okay mna yile nditsho uba into yoba utata angabikho abento utata abe absent or present ayingeni ndawo ekufebeni yabo. Either way uyafeba bra. Andithi uLedu wakho ukufundisa uba umuntu ongumama uziphatha njani. Not uziphatha njani. Umuntu ongutata umphatha njani umuntu ongumama. No, maybe ke ngamanye amaxesha but most of the time bangabantu abangomama abaxelela abantwana babo abangamajita bayekuse imethu iphatha kanje nakanje ungayenzi into ethile yabo. But masithi awuzange wayibona lawe ngamehlo wakho practical uba umuntu ongumama uphathwa so uva ngeside eliyi-one lawe awulazi ka time uba okay utimer ubezomphatha so uLedu wakho. So like akho bhuti akho nix wena Colleagues xa endlini. Hayi bra mna I don't feel like is an affecta loo nto uba bendikhule ngaphandle kwetime yabo. Laa nto ixhomekeke kum uba kuse bra like like khona amanye amajita like mna ndijangele ecaleni laka Oledi yabo. Yeah. And mna zange ndifumane laa nto ke imbatho yokuba umfazi umphatha njani yabo. Yeah. But so iyandiafecta la way because mna every time xa ndibona ungathi okay ndiphumile kwi-relationship ndijamba komnye ndifundiswe ngubani loo nto. Ndifundiswe ngubani Oledi yabo. Izinto ezinjalo zenzeke eziwebhu. so like when you're trying to say about uLedu wakho wathi mntanam ufebe, It's not that like you can't jump to this relationship to another relationship, you see.
you have to like okay now uhlale phansi yabo okay now sigqiba uphuma kule relationship andifuni le nto yenzeke apha yenzeke phaa you understand so like le nto ithethayo ngumtshito esixelelayo uba no man Kuseman. tshekla mntana Move on. senza sotha ngesi ya Kuyafana. Amajita ayafana, amankazana ayafana. Uzohlala ucinge, but damn. Ntoni endiyi-flop kule relationship? Mandizame ulungisa kule. Kuyafana ukwenza into yoba osokuphindwe wena. Yabo la we. So nithi i-absence of time Ayingendawo for mna like mna time endikhule khona ndiyabona utime uba okay umphatha kanje unongumama kuthini nanjani but mna ndizixelela yona abandithembi uba ulufebe namhlanje ndizawufeba yabo. kube kukho la way ithi ezazifeba kudala zidiniwe ngoku ziloyal yeah mna I could say yeah because I was once a player yabo once a player is always a player. Facts. ndidiniwe Half time baba, half time. ndidiniwe like xa uhamba ujola bro dibana nabanye abantu ubone hey mntana undiphatha ngale ndlela like this is new to me and what you see Yeah. it's like uphabli jilo mos ba hey lo mntana wayembheje into ntoni you see like mna I don't like intombazane ezothi baby ufuna ntoni I don't like that I posted i-post yoba a hustling girlfriend is everything Yeah. yeah Yes. like andijona abantwana besikela bra you see so if the deep is umntana esesikolweni ufuneka uyazi I just wanna smash but not anymore ndisazenza Zikhona ezasebusuku ezaziwa nguwe wedwa but sawungena ekukhanyeni bro. Andizenze Live. But okay, hayi. So uyawajaja amajita abatshona abantwana besikolo. no Cause- bajaja Kaloku ubhuti bethu bafuna yabona iintanga zethu. So nathi ke ngoku kufanele sipha akhokhomelweni khokhomelwane Khokhomeloyo. Menosini. no bro I don't think ba nam if like ndingehlukana lo nditshola nawe nditshola naye like recently ndingabuyela abantwana besikolo if akho Kwazi uba- chance uba manditsholele iintanga zam again Okay. So i-question elandelayo okay. So masithi andithi how you play ibeke kahle the question. So kawucinga yintoni i-reason yenza amajita cheat? Ayikho. Wawutshithiswa yintoni wena? Awuvele utshite. So sonke lapha sasiziplaya ngexesha lethu. Andizuxoka bra mna andismasha maybe 3 amacheri ngemini. I don't want life usenza clever but ebopha but asekulayo lo life ngusayishiya Yeah. yabo. Just suppose dibana nabanye abantu ebomini bakubonisa ubomi ngenye indlela yabo. Yeah, so kelaa xesha ke lethu masitsho yintoni ayikwenza ufebe? think bikukhula man like funa uimpressa ndikwayi mna and stuff yeah as a way mna yile nto ndayaqonda uma ndiyeke Yeah. mdala ngaqonda no man undibuyisa inyawo iintwana ezininzi zizawuthi ndiyafeba nazo ziyafeba ngapha siyatyelana sonke esityeni esiyi-one awakhandi uyabo so ndiqonda mandibuyisa inyawo let me focus kumntu ndinayo So ke ngoku uthinga laa nto ngezi-3 zisebhizi lawe weyiphuriza indala lawe like isebhizi safeba ngoku strong futhi. andiyazi ingqondo yazo brother Yeah. Coordinated. koyena ithetha but eyi So wena if Yabo laa nto le yokuba uthi wena nje ndisemncinci mandifebe nayo yonke laa nto yabo. Yeah. eGrootman ezindala zicinga no ndizayeka laa nto xa sendimdala. Ayenzeki laa nto yabo because usuke uyiqhelile isuke iyi-pattern isuke iyi-day to day life yakho laa nto. Yeah. So ngoku xa ucinga wena uzayitshintsha xa sowumdala sekulate boy
sekulate. So izikrotmani ezi yi-pattern abaziqhelisa yona. So do you think into right for but thina kule generation yethu entleke basibe loyal ekubeni wazi amantombi ale generation anjani? I'm not saying like sungena wonke nawo, but Yeah. be halfway kuloo nto ibuloyal, be Thetha halfway. kabuhlungu mntanam. Sungena wonke, ndakhe ndangena ndonke. Akwenzeki. Wandenza Share nawe amasema. i-story zakho nawe. Wandenza amasema. Wafaka njani wena sibuyela kuwo sibele. Mna nalahla ngale mini, yabo. Xa nilahlwa njalo, sendibona ko-TikTok. Abantu bayanscreenshotela ngoku, bro. Ajela baba. Bathi boy, replace ngomuntu onentshebe. Mna nantshebe, mna. Like kulahlwa namhlanje. Yeah. Later on umuntu ufota izandla like ehlele emotweni. That doesn't matter. Izandla zibhetele izandla. Mna ndabona ubuso. I saw a face. Ndabona ubuso. Akazana. Yabo. So bras. Into endingayitsho singena wonke bras. Le mihla ama-cherry bras akubonisa amasemba. So wena uthi ngaloo nto, do you think it's iwe grand uba mawube loyal kule day and age? Uyawazi amantombi anjani? Loyal mos. Zithetha nomntu loyal ngoku. Yeah. Ndiyawazi. Njengatokosho ngobuloyal bakho. Yeah, nditsho ngawo like ndiyawazi amantombi. Yeah. Yeah. Because like ngathi wena uloyal but intombi ingakujikela anytime. Wena usixelela uba uloyal awukho nto ofuna uyenza. Akho nto ekudibanisa nayo amantombi but wena like umzekelo ndilapha use-Cape Town. Andiyazi wenza ntoni. Ngiyayibona iweather brother. Usho uba uloyal ta? Usesipani ngoku. Utsho ya. Yeah. We just video call people. Kaloku i-video call ayonto yemini yonke okuni video call emini yonke. Ziyacima i-video call. Nah, like sometimes bandim ndingamfowuneli like every day like since emkile Cape Town ngifowuneli mina banguye endifonelayo. Uyazazi video calls edikayo brother ezi ze-3 hours ntoni kuphela incoko umane uzilalisa and stuff. Ngcono leyo ayayazi uba eyazi eziya athi ba suyicima solala soyi-2 namhlanje. So Iyadatha emalini. That time uyibeka soyifoni ulele. Abantu abane-Wi-Fi. Dika. Libala zesikara imali edatha. So angayifumani reason why ama-cheat. Ayikho bra. So cheat just for sake of Yeah. cheating. Nature is I think always cheater it's fun. Like into icingayo ba ere ngaske ndityela mntana. Ngomso. Bhalela lo ku Facebook. Ndicela number yalo ku WhatsApp. Njalo you see. I think just for fun. just for fun. Yeah. Not just for fun. Kurhala. Kunyoluka. Hayi kokunyoluka ngeba ndandiloyal ne. Ha. Before ndiya kufeba ngeba ndandiloyal but ke ngoku amantombi azakubonisa ii-flames bra. Yabo. Bone laa nto uhethwe yintombi eyi-1 uvele uqonde shit bonke zikaka zabantu. Yabo. So yeah. Lawi waba loyal kayi-1 apha elifini wakubonisa ii-flames umntana. Yabo. Uphela sewungafuni nothemba kwantombi ngosewuzixelela smash and pass, smash triple and pass ngamanye amaxesha. Yabo. Like after la way yenzeka kum find out kuyasmeshwana and stuff. Bone eklasini ujole na-2 kwenye iklasi ujole 2 njalo njalo bayibhaqe bonke loo way ubalahle 1 by 1. Yo, try. You. Yayenza loo nto bra like bayifind out layibreak esikela baza kum ndabalahla ke break Bonke. bayi-4 bona bayi-2 benza i-grade 10 bayi-2 benza i-grade 11 and oyi-1 wabo and dala njola naye oyi-1 wabo. I think yemazi bras anzimishe Yabona question leya liqala uba wake watya ndibuza wrong man. Ndifuna ubuza uba injani i-feeling yotyelo like kawufound out ufila njani ntoni like lapho kanasengqondweni yakho. Vele bengathi umhlaba uyaphela bra. Live. Ngathi umhlaba uyaphela. singathi ziyacima
bra. Yho. Ingathi yatshajwa. Bona lawo ifowuni xa ifled lawo ingxam uyayifaka etshajini fika khombani low shedding cum la feeling uvela ufile lawo Yeah, la feeling like ucabana nomntu wakho athi umntu wakho uba hayi umntu amafuna ufowuna kodwa katshita ke yenza iningi sethi umntu amafuna ufowuna ingathi yonke into bra like ujikelwa bubomi. bra. I think as be meeting abatyana because we going through a lot. Fuck. So okay. So ngicela unike advice yabo like youth ngothando like both yeah ngothando mangathi ngamankazana like advice ongayinika youth about uthando. Uyathanda most now uyamthanda umuntu wakho. In love. Umamele umntu wakho bra. Like not ba umamele kwinto eyi-one kunoba into wrong ba it's like umamele umsupporte like like nikivane support Yeah. ikhe yonke into like by shoulder to cry on yakhe engabi na male based umntu wakho. How do you feel ngaloo nto futhi amantombane e-male based bra? Into ibhayiza phaa ku-male based ndikhula naye lo mntu umntu semdala akasacinga nebe nikhula ngazo. Yere la machita adlala i-long run Now email based. andiyo-male based mna hayi andifuwa iyo ha bra. It's like nam zandiyi-male based ngepat Bomsmash. no Yeah. Yeah. no like loo nto yenzeka kayi-one like before ndibe naloo nto ndijona naye yayenzeka ndijola nomnye umntana yayenzeka khe yamani yenzeka yabo. Not once, not twice. suke kusegroove kamdu at that time. Yeah. Kamdu jonge kwam Yeah, nayo distance ininzi Lula. futhi. sikwamdu and mind you lo mntana ujola nomjida wam akekho Crossburg useblom Fuck. like yaphantsi yaphelisa i-relationship yam nomjida wam loyo. Yeah. Braz. Braz, ibraz mele zi-understand into eyi-one. Akho mntu wam lapha ebomini bra. Xa ndityela ndiyitshomi yam bendiprotecta wena. Ndiyakuqinisa usezawudibana ngcono utyelwe ndim kunoba utyelwe yi-outsider bra. Wena yala la feeling utyelwa yi-friend bra. Mna hayi mna nangxaki mna. Like mna da-experience la feeling Yeah. ngisi That person info. lawo la mjida wayeyi-friend yam Yeah, watyela. wayeyi-friend yam. There was a thing and I'm okay. Imagine. Yeah, Yo. Mna the nangxaki. question, Braz. I don't sure nobody knows the questions now. So how many minutes on? 21. I say it. So okay. Like even ni preferisha nina ndithi sethe ngo-male based like upreferisha ba like beyi-main nigga lo waziwayo like wonke umuntu okay yakuposta okanye ube ngulo mjida wisaside wazi yonke into eyenzekayo. Side niggas. I prefer uba iside mna bra. Kumnandi uba iside. Lozimeleyo. Kumnandi uba iside bra. Kumnandi uba iside. Iside akho ndingayifumaniyo. bra akho nto icelelwa yonke into. Because uzobala uzomjaja at the end of the day. But i-main nigga nawo ngoku. So Ikhona endingazaziyo like lo mntu before eCape Town behlala nam. Yeah. But most yezinto zakhe andizazi. Yena undixelela xa veka kabuhlungu ezo zinto uba hey 1 2 3 4. But ukhona namjida akwazi uhlala naye phantsi. soloko kumlesithathu. Soloko kumlesithathu. That will soloko ikhona bra. But not ikuloo ndinayo. Usho nani yazi amankazana. Yazi amankazana. Niwazi amankazana. Mina wathethe nawo. Waxole ngamankazana. Umphathe kahle. Umphathe okweqala. Kanti khona ubasted omlindo ngo-Aromets. Yini exelela. Abangaphandle kwenyiwa abangaphandle dazi. Yeah. Ungamthemba bro. Ungamthemba. 2 years umthembe bro. About 2 years. Crunch time there. Waste of time. Crunch time 2 years there. That's when you see the real her. That's when akubonisa true flames zakhe. Yabo. So
into endingayitsho, if like you have a girlfriend, nike i-trial run. Zii-trials ezi, yabo, zii-trials ezi. Makangabi nguMbappe abe yi-superstar nje esithubeni. Hayi, qala phaa komvelo. Yeah. Mtrayelise, anyuke. Ngeke ave sikabe ku-Champions League. Yabo. Just make sure. Yabo le nto le nifundise i-game. It taught me the game. And the game is never trust a woman. Bro. Wena, Trust your cameraman. mother. Trust your mother. Yandiva. Wena, do you prefer uba yi-main nigga okanye yi-side? I prefer to be the side nigga. The side nigga knows everything, my Yeah. brother. I've been the side nigga. Again, ayityela nebra construction. Ibra ikhupha imali, ikhupha yonke into. But mna ndiyazi yonke into ngalo mntana, bro. Lo mtshita akamazi nomntana, like umntana lo mntana. Yinto leyo ingxaki lamajita like masithi mazibale amajoni amapolisa nokontrakt ezikakasebenzi ofisini theni zityelwa sonke amajita angasipaniyo Bra, the problem is abantu basemsebenzini 24/7 bayasebenza I have female abantu. friends, ne. Yeah. And most of them bayajola nala machita manje. Yabo. Most of them bayajola nala machita manje. Like, you can't go to work 24/7 ubuye ufuna usmash. Awuphumlanga wenzanga nix. Uzodinwa bra. Uzochitha ulale udibe. Awuselanga wenzanga nix. And some of them Aziyaleka ibrazil. ziyaleka, yeah. Like as let me say azinali love zinalanto ba okay Ndimnika imali. I provide everything apha ndenza yonke into so lo mntana akazingijolela akazuthini Yeah. you see Akayazi uba laa mali iza kum xa ifaka kwi-bank balance yala mntana. Ungathi une-experience wena uthe Mna? Hayi, bro. kwatyela intoni akamajita aphangelayo. Hayi, tyela bantu. Yaxoka. Ngiyamazi mna, yaxoka. I know the real. So akho question ofuna uyi-add okanye topic ofuna sithethe ngayo. For now, iyazima ndisazama ucinga wena cook. Wena Minozi. For now, like, yeah. Like, njengoba abantwana aba ne, like be-busy ne-sugar daddies, do you think like njengoba thina besigxeka ngo-sugar mom, do you think it's important uba nathi si-have nje i-taste nyana ko-sugar mom uba siyive la lifestyle uba injani? Do you think it's important nathi uba siyive la lifestyle? it is very important out here. I'm like mna ntshole iintanga zam like as I've said ba hey umkhondo angazintshole naye she was 29 but ndawo yokoluka xa ndibuyayo hey utyiwe itshomi yam but it's fine. Yabo. Ichop zakho, siroke ichop zakho. Maybe ndingama ngokhetha ne. Yeah. So oshuka mama ngabona babhetha kuneentanga zethu bro. Yeah. Because iintanga zethu zezi like at the end of the day umntana uzenza ngathi uyakuthanda but just for an example thatha icherry yakho uyise kwiitshomi zakho uzobona. You're cooking there. Angeke. You're cooking there. Yeah. Yeah, umzekelo lihlala etshawe kababe. Yeah. At that time awunamali awunanix. Uthunywa kulo nemali kanti lo nemali nguye lo ufuna ubetha. Oh. Fuck amankazana. Oh. Like zange yenzeke kum like yenzeke komnye umjida. You see like umjida like omtyelala. Nguwe lo wathuma. Nguwe lo wathuma i-eyes. no, I just collected a number qha. By company number yakho tsho. Qala ngotshomi. Nix. Gqibele Wambhebha. Wambhebha. Uyibhebhile. 28, almost 30. Something happened but ke naseyazi awunocela inamba nje ungenanjongo zobhebha. I just wanted to be friends naye.
friends njani ne-Sherry Bendingajoli Junior? elaa xesha, bendingajoli elaa Yabo? xesha. So why uzocela umjita wakhe avayo kuZunto? Ayindim ocele umtshita bra. Yeah. There's this guy. Why ubulinde umjita wakhe acele? Why ubulinde ebalo umjita walo mntana avayo kuze ucela inamba yalo mntana? The naye yonye nacelwayo iyaphaphatheka. Funeka uyajambisa nje umntana ba ndi-ice boy. Water boy. Yebo. Yeah. Choose your friends wisely, Chase. You have to Word choose. of the day. Word of the day. Word of the day, bruh. Choose your friends wisely. Yeah. You never know, bruh. Yeah. Matyelo. Umjita one lo. That time bona xa ukhulayo mos Yeah. uyabasele kwamane rhotmani yilani kheba irhotmani uthuma ntoni awunamali awunanix bese Uze nesherati. bra. It's It's like wasetiyara lo mntana ni. even worse. Yabo waza for i-weekend like isuke eBlom. Ichomi yakhe ndiyazi ayisuka phi so bafike. And kule nto bafikela kuthi like si-arrange thina i-girls baye ndase kuzofika obani please yabo. So like yene the Sunday ibehamba ngayo abantwana kukho itournament ebalini katasi noyokuqala itournament. I remember sihleli phasi yatshaya kumandi so like abantwana bafuna i-hiking spot na so lo mntana ucele i-hiking spot uguy the other guy yabo ichomi yam nangoku sisezitshomi yabo. Hey. Like ecela ubasa i-hiking spot since siye down like yelikho and stuff. So mna ndijakho That be your friendship. ndidrope kwam mna like it's fine ndidrope kwam then xa buyayo ndichole like ndifuna uvasa ihavisi. Yeah lethi ihavisi xa buyayo nyhani the next weekend abantu bonke basediyara kuhlelwe bonke nabantwana Monday bayabuya kuyabaliswa bahamba uTheringi ulahliwe ngula mntana ndimtyile mana mntana ndonisiwe seza we so that's why mna ndingesona nhliziyo ngayibuhle ukona nam nalo mntu nayo sekakeni bras. So ngatsho uba like ayona heartbreak wayifumanayo leyo kanye ayi Oh, yeah, kanye zininzi heartbreak wazifumanayo bomi. yeah zininzi bra like bona like usifinde week nawe njengomjita bana be useless Yeah. ngona ndiyeke yonke into ngoku ndifocus into noyi-one. Yeah. Question ovala le. So mangapha amajita kwawatyela because ngifuna inamba nje. More than 20. Manye notyele ya Like masile amajita anqenwayo because bajonga hayi uta ayijonga kwaye stuff. Bamtyela. Ungabizi amagama. Bani inamba nje. Ngayo nje. baninzi wena Oh hayi. Guys, sayivala wona. Bani amfuna like as for a second episode nizotsho kwi-comments yabo. So don't forget to like, comment and subscribe. Sebulela ngoza yabo. Yeah, kind of needed. Hayi, mucho. Right, That's all.